Parlamentu Nasionál husu ba governu atu apoiu fundu ba agrikultór sira hodi kuda kaba soru tais nian. Deputada Maria Barreto Gorumali informa asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e katak, kabas orijinál ne'ebé utiliza hodi prodús tais daudaun ne'e menus loos, kompara ho tais ne'ebé uza kabas têkstil ne'ebé fa'an barak iha loja sira iha rai-laran. Tanba ne'e hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu ba nonu governu atu apoia fundu ruma ba povu agrikultór sira hodi bele kuda kabas orijinál, nune'e produsaun tais orijinál Timor nian labele lakon. Soru na'in hasoru difikuldades maka fó difikuldades boot bainhira sira soru tais, maka problema ida maka kabas orijinál Timor nian rasik komesa lakon ona. I tais ne'ebé mak sira soru barak liu tais husi kabas têkstil ne'ebé mak fa'an iha loja, ida-ne'e mak sira uza hodi soru tais. Maibé ita atu dehan katak tais ida ne'ebé mak orijinál husi kabas mutin Timor ninian ne'e lakon. Lakon tanba ita-nia agrikultór sira barak liu kuda modon, kuda ai-han, maibé atu kuda kabas ne'e la iha. Tanba ne'e maka ha'u foti kestaun ida-ne'e, oinsá para ita atu bele konsidera no mós tau prioridade ba iha rezolusaun Parlamentu ninian, ho nune'e governu bele motiva no mós fó apoiu fundus ba iha agrikultór sira ne'ebé mak hakarak atu kuda kabas, ho nune'e para atu bele kontinua ita defende ita-nia tais Timor ne'ebé mak rejistu ona iha UNESCO iha tinan 2022, 21. I Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo katak, ministériu relevante hanesan Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura presiza tau ona orsamentu hodi prezerva nafatin kualidade tais Timor nian ne'ebé daudaun ne'e ameasadu atu lakon. Antes ne'e, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão informa, governu sei kria dekretu-lei ida hodi regula indivíduu ka grupu ruma ne'ebé kopia tais Timor nian sein hetan autorizasaun husi governu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.